Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai sehari tu hari 1 18 hari bulan 7 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Projek Jalai Besai Pan Borneo Sarawak ti benung dipejalaikan ndak deka napi penanggul enggau atur ngelimat ke belanja ti dibantai Perintah Besai apin lama ke udah. Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke lalu nyadi Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Madah atur ti ngelimat ke belanja nengah pekeliling Perbendaharaan Malaysia garis lalau ngelimat ke belanja perintah tu semina ngelanjarka projek Perintah Besai ti agi bedau dikerja. I think that what they're talking about is some project yang belum mula, yang masih menghadapi masalah, masalah tanah, masalah dia punya kontraktor, not kontraktor lah, masalah dia memang belum mula because of various issue. But a lot of the program under the state finances, so that will not be affected. Datuk Amar Douglas maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah program ngabas tabak flyover Batu 6 Seksyen KSR WPC 02 projek Jalai Besai Pan Borneo Sarawak di Kuching. Ia madah projek ngagak flyover Batu 6 laun tembuk digagak ke Tegal suntuk bahan bitumen kalai projeknya diadang tembuk ba ujung bulan tu. Lalu flyover Batu 7 dekat dibuka semua ngagai mensia mayuh kena hari satu minggu baru. Berebak enggaunya ngenang ngatur ti ngetu dulu ngambil pengerja pengawal ari menua Indonesia, Datuk Amar Douglas madah dekat ngatur awam begulai enggau Upis Kerja Raya JKR Sarawak dikena mutar ke penanggulnya ngambil ndak meri empas ngagai projek ti dipegai JKR Sarawak. Ia madah ngetu dulu ngambil pengerja pengawal ari menua luarnya ukai semina meri empas ngagai sektor pengawal berumah, tang megak ngerugak sektor kebun bedandang besai. Pengawal ngadu ke lima itik roundabout bas pemanjai Jalai Kuching Semerahan Expressway nyadi simpang traffic light dekat tembuk dalam kandang 15 bulan. Tegalnya Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke lalu nyadi Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Madah, kontraktor ke baru dah dipadu nur nembuk ke pengawal ngadu ke roundaboutnya. Datuk Amar Douglas Madah belalau ke penerang ti diberi ngagaya, kontraktor kebarunya udah bersedia enggau perengka mesin, barang serta pengerja pengawal endur berjalai ke projeknya. Ia maksud ke jakut tu ngagai pengarang berita udah ti ngabas roundabout di Semerahan, ke megak diguluk Sekretari Mendam Upis Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Chiu Chi Yao, Direktor Upis Kerja Raya JKR Sarawak, Richard Tajan serta sekedak jurutera kontraktor. Datuk Amar Douglas megak madah ke sidak dekat berjalai ke sekedak pansir enti semak bisik peminta nukar roundabout ke bukai di Kuching nyadi simpang traffic light dikena ngurang ke penyekut jalai alun kelimpah hari ngagak flyover enggau jalai baruh tanah. Tang pemutusnya berpanggai bak gaya sitik-sitik kandang dur enggau menuanya. United Kingdom UK enggau Sarawak bergempung bak pengawal nyimpan karbon enggau ngemansang ke teknologi hidrogen ti nyadi penatai pemisik ke baru ngagai menua tu. Pesuruhjaya Tinggi British ke Malaysia, Tuan Yang Terutama Charles Hay, madah kebuah alai pihak laban UK bisik pengelandik enggau kapasiti ti tinggi teknologi nur nyimpan karbon enggau kewangan hijau ti ulih disediakan ngagai Sarawak. Ia madah enggau sukung pengelandi ari UK tu dekat meri nilai tambah ngagai Sarawak kena nambah ke penatai pemisik ti besai ari hasil ekonomi barunya. Ia madah ke perkaranya antara perkara ti dikerandau maya nemuai meri basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia, Kuching. Tuan Yang Terutama Charles mansut ke jakut tu ngagai pengarang berita udah ti nemuai meri basa berserimbai enggau penemuai lima hari ke Sarawak ke nyawari kemari. Ngenang go siliak, Tuan Yang Terutama Charles madah ke UK megak bisi ati dekat meranak ke pukuk di Sarawak dudi hari ila. Antara pengawak ti diperati oleh dikemansang ianya ngemansang ke vaksin go industri farmaceutical. Tu belalau ke penyampau vaksin COVID-19 ke udah diberi ti pemadu mayuh dirikut ke di Sarawak dikena perintah menua nagang pengelekai COVID-19. Kes jenayah di Sarawak dia tu berikas ke boleh dijaga ianya ngerikut ke 1910 kes dalam tempoh bulan 1 nyentuk ke 30 hari bulan 6 tu entik dibanding ke 2357 kes pak tempoh kesama tahun 2021. Komisioner Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri madah, penyampau nya bisi nurun 19% tau ke 447 itik kes. Iya madah ba timpuhnya mega 15 pelilih menua ngayan ke kes bisi nurun, lalu 13 pelilih menua ngayan ke kes bisi nambah. Ba operasi dadu ti dipejalai berengkah hari 1 hari bulan 1 nyentuk ke 30 hari bulan 6 tahun tu, 718 iku orang ditangkap enggau penyampau barang ke dirampas bulih RM98,317 enti dibanding ke ba timpuh ke sama tahun siti nyin kemari nangkap 868 iku orang enggau penyampau barang ke dirampas berega RM266,744.30. Ia maksud ke jakut tu ba awam pengarang berita udah pengawal bergempuruk ninting bulan Komisioner Polis Sarawak bulan 7 2022 ke diatur ba Induk Opis Polis Kontingen Sarawak di Kuching. Berebak enggaunya, Datuk Azman mega madah ke timpuh bulan 1 nyentuk ke bulan 6 tahun tu, Opis Pemansik Penyalah Dadah Sarawak ngerikod ke 4,513 iku orang ditangkap enggau penyampau barang ke dirampas berega 8.772 juta ringgit enti dibanding ke 3,812 kes enggau penyampau barang ke dirampas berega 8.270 juta ringgit ba timpuh ke sama ba tahun siti nyin kemari, ianya bisi nambah 18%. Tahun tu mega 1,189 itik kertas pansik dibuka enggau 86% udah dituduh ba kot ketegal mayuh macam penyalah. Tu nyengkaum nitiah ke Akta Dadah Berbahaya Langkah-Langkah Pencegahan Khas 1985 enggau Akta Dadah Berbahaya 1952. Raban Nembiak dipinta cakah ngau masuk industri ngagak filem. Sapit Vice Chancellor Akademik ngau Antarabangsa Universiti Malaysia Sarawak Profesor Dr. Ahmad Hatta Rasid madah ngembuan pengharap ati ti tinggi serta optimistik ia percaya pengawaknya ulih dicapai. Raban Nembiak ti cakah ba industrinya ngujung ke Sarawak dekat bisi industri ngagak filem ke dirimpu. Maksud ke jakut tu ba Festival Mini Film ngau Mini Arts di Kuching malam tadi. Ia madah ke industri filem mega oleh mantu ngemansang ke industri dagang temuai menua Sarawak. Tu ulih dipedak ba penyampau temuai ari Singapura, Thailand, Brunei ngau Indonesia ti datai nyukung festival filem mininya. Sama bisi ngau mega anugerah festival tu ianya Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Performing Arts, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. 15 kategori dipekit ke ba festival tu ke dipasuk orang ari menua tumpu ngau menua luar. Pesta Medamit ke diatur di Limbang apin lama ke udah ukai seminak kena ngangkat ke main asal Raban Bangsa Iban. Tang megak mujur nusui pemujur penghidup Raban Bangsa tu nyentuk ke nyadi teladan ngagai Raban Bangsa tu kelebih lagi di menua luar. Dipadu ngau nerima anugerahnya di apa indai ti nyulut ari Raban Bangsa Iban berserimbai ngau Pesta Medamit 2022. Ke alai pemujurnya ke diuliahnya cukup ditemegah serta percaya seminak pelajar raja oleh ngubah hidup ruang bilik. Nya nyadi ke prinsip hidup dua ikut melaki bini ianya Alfred Patrick 70 tahun ngau Cynthia Chulta 59 tahun ari rumah Senggat Batu Lapan Limbang. Alfred gawaknya di driba teksi lalu Cynthia seminak gawak ngintu ruang bilik aja. Ngembuan tujuh ikut anak, semua anak seduaya bisi bersekolah serta udah bisi kerja ke dirimpu, nyengkaum bisinya di engineer, pengajar, polis ngau pengawak ke bukai. Sebenarnya dia punya bapa lah yang buat dalam family lah. Saya ni cuma membantu. Dia, sebab dulu anak-anak dengar cakap ibu bapa kan, tidak macam sekarang. Dia orang kalau bapa dia cakap tu, dia orang ikut sajalah, tidak ingkar. Nyak jaku ajar ari Cynthia ti tau nyadi keteladan ngagai apa indai ke bukai. Macam ibu bapa yang lain lah, saya suruh dia orang jaga anak-anak betul lah. Sebab supaya dia punya anak boleh berjaya lah. Siti agi cerita ke cukup menarik hati serta patut diasai ke. Winera Belutut Watson ke berumur 25 tahun dari rumah mual kampung Ensungai Medamit, ianya siku ari orang ti rindu ngukir. Pesta Medamitnya di Pelasar Nur Wenera mentai ke seni ukir terabai ke digagak yempu. Saya ni lukis tengok dari terabai yang lain lah. Mungkin minat saya sendiri lah sebab arwah datuk saya pun memang pelukis terabai lah. Tapi saya tak sempat tengok dia lah. Ia madah perkara ke berguna bendar ianya rindu serta ransiang belajar ngukir terabai. Untuk Untuk menceburi minat ni, saya harap mereka belajarlah lagi untuk minat dalam apa minat seni, lukis seni, seni terabai. Juluk ati iya semina siti iya nya ngarap ke raban nembiak majak belajar pasal seni nya ila. Terabai iya nya siti ari senyata raban bansa Iban dulu kelia dikena belaban enggau munsuh. Lalu diatu terabai nya dibantai ba pengawa mandangka main asal raban bansa Iban sereta nyadi keresa lama ti mandangka identiti raban bansa Iban. Mensia mayuh patut nyadi pengguna ti landik sereta nemu bagi berita ngambi enda mudah tepawah runding enggau berita bula ba media rama. Pemesai ba Opis Pemadah Bintulu, Pauline Sating madah, mensia mayuh mega dilalau nentuka pengamat siti-siti berita ke diterima. Pauline madah pengguna media rama mega patut ngena palan ti betul endur ngulihka siti-siti berita ke dibacha. Iya mansutka jaku maya program randau begulai enggau mensia mayuh ke diatur ba Kampung Wawasan Jaya di Bintulu. Program tu diatur Opis Pemadah Bintulu ngena saup Opis Penyambung enggau Multimedia Malaysia, SKMM, Pampang Bintulu. Ba program tu, SKMM Pampang Bintulu ngenataika licha pasal pengelikun pengguna media rama, meri penerang pasal isu penyambung enggau numbuhka servis sereta pengawa SKMM ti disediaka ngagai mensia mayuh. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Jaga pemeresi diri, enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.